Pwy ti'n cadw cwmni fi? Alun Williams. Helo, Leni Hatcher. Hei, helo. Helo. Croeso ato ni. Diolch, neis gael bod am sbel nawr, wyt ti? Dwi 'di bod mewn ryw... sgwrsio ti eto. Na, da ni wedi cael y cyfle. Reit, tro diwetha ti ma, o ti ar fin priodi dy hyfryd Cathy. Siwt ath y dyrnod? Ath yn gret, ti'n ma. O'n i'n really lwcus achos oedd hi wedi bod yn glawi o bob diwrnod. Mwyn lai bob diwrnod o'r mis, o'n i bai am y diwrnod yna. Felly oedd yr dyn mawr yn edrych lawr yn ni ac yn gwenu'r diwrnod yna. Mae Cathy'n plesio yn amlwg ten. Mewn sawl ffordd, ynddi. Ynddi. Wel, ie, o'n i'n lwcus iawn, o'n. So, na, oedd yn ddiwrnod gret. A ti'n dad wrth gwrs? Ydw. Diolch yn fawr. Lili? Ie. Faint i oedran ni nawr? Fydd hi yn un mewn mis. A siwt mae Lili wedi newid y fywyd i, mae'n siŵr bod dim lot o amser y ti'n neud lot o ddim byd rhagor? Wel, dwi jyst yn flinedig o hyd, ti'n ma. Bron iawn, fi syrthu gysgu gynharach. Trio na. Yn ystod cyfaliad rhyddion nhw, rwy'n. Mae jyst, ti'n ma, mae bywyd jyst, mae ffordd ti'n edrych ar fywyd yn gyffredinol jyst yn newid i llwyr, ti'n ma. A mae amser jyst yn mynd yn sydyn fel la, ti'n ma, sgyn ti'n amser yn mynd i'r tŷ bach, ti'n ma, allu di mynd i'r tŷ bach, achos ti'n mynd gwybod beth mae'n gwneud. So, os dwi angen mynd i'r tŷ bach, dwi'n cymryd Lili efo fi i'r tŷ bach. Waw! Felly ti'n mynd gadael hi mas o dy olwg, di de? Na, achos mae'n cropio ar un o beth, so mae'n symud bob man. O, cute. Reit, nes i wylio ti ar sgwrsio neithwr. Am y tro cyntaf Nes ti go iawn? Do, go iawn. Nes ti? Na, do, Faint o gloch oedd ymlaen? Ond o'n i'n gwybod bod arno. Ti ddim yn gweud hwnna. Reit, o ti ar sgwrsio ddwn, so ti wedi bod arno fer sbel. Pam hynny? Ble ti wedi bod? Wel, dwi wedi bod i ffwrdd yn gweithio ar gwahanol brosiectau, pethau fel yna. Ond hefyd, mae yna 4 cyflwynydd. Dwi'n neud o, Nick Parry yn neud o, Gareth Roberts yn neud o, a mae Morgan Jones yn neud o. Felly, dwi ar un o bryd tuedd i neud un mewn 4, ond gath un gêm i ohirio. Felly, ath o droi mewn i un mewn 8. Just yna gwneud sefyll. Felly, mae yna ormod o gyflwynwyr, felly sgoriach yma. Byd i'r boi, un yn unig. Oedd e'n neis i fod nôl, oedd e? Oedd e'n gret i fod yn fod, oedd. A ti newi orffen dy ail gyfres... Newi? Newi, ie. Watcha di nawr, watcha di. Ti newi fenni ail gyfres o garage. Do. A fi'n fan mawr o'r garage, mae rhaid fi weid. Oedd y ti'n westau'r garage yn dweud? O, o'n i'n westau, nes i joio mas draw. Nawr, nes i fwynhau ffilmio'r ail gyfres? Do, mae garage yn gret i weithio fo. Dwi'n gweithio fo Hannah Daniel. Ie, sydd yn fy waith caled. Ond na, mae'n jyst perthynas gret rhwng y ddau ni, a mae jyst lot o hwyl criw. Fel uned 5. Mae'r criw... Wel, dyn nhw gyd yn dda, ond ambell un. Na, mae jyst awyrgylch da. Ti'n ddrwg, Alun? Dwi'n ddrwg, ynddo. A nawr nes ti hefyd cwrdd â arwr i... Un o dy arwrs di? Arwrs? Arwyr? Un o dy arwyr di. Arwrs, lycio na, ie. Rodri Meilir, wrth gwrs, oedd yn westau ar y garage. Ie. Sut oedd e i gwrdd â fe? Swn i'n meddwl bod o'n arwr i mi. Gyn newid ys ti bod e'n arwr i ti? Ti'n newid meddwl? Na, roi cyn di arwr, fi siŵr. Na, o'n i jyst yn fan o'r rhaglen My Family. A o'n i'n licio gymeriad o. A felly pan nes i gyfarfod o, oedd ges i wefr, t'mod. Ges ti wefr? Ges i wefr, do. O'n i'n hapus iawn bod ydy'n dod mewn, a nes i fynd ato dweud, dwi'n fan mawr o dy waith di. A nath o jyst fynd, meddwl bod fi'n jocio, nes i dweud, na, o ddifri. Wyt ti? Yndw. Diolch. So, oedd o'n fwy, t'mod, oedd o'n down to earth go iawn. Oedd yn neis i gael y rhaglen fyd oedd, siwrt? Oedd. Oce, a ti wedi newid dechrau rhedeg, wyt? Wyt ti? Falle bod ti ddim? Dwi'n trio cadw'n ffit, yndw, achos dwi'n cael amser i wneud chwarae pêl-droed a pethau fel yna, felly yndw, dwi'n... A nes ti gymeryd rhas... Cymeryd rhan? Ti'n nerfus achos bod ti mor chopsy. Sorry. Achos bod ti mor chopsy, wel. Ti wedi cymeryd rhan mewn... a bethau mynd y nuts ma. A mae hon drafod yn dweud bod amser yn rhedeg allan. Ti wedi cymeryd rhan mewn ras arbennig, wedi gwisgo lan. Beth oedd y ras? Fel Sean Corn, ras 5k oedd o. A mae yna Leni, oes? Na, goes. Does dim llun? Beth sy'n ei llun? Ond allu di ddisgrifio beth nes ti wisgo? Wel, o'n i gofio gwisgo fel mewn siwt Sean Corn efo barf a bob dim, felly allu di ddechmygu'r peth. Miloedd o bobl yn rhedeg trwy Caerdydd, di gwisgo fel Sean Corn. Mwynhau. A wrth gwrs mae Ant a Alun yn dod i ben. Ydy, mae di gorffen chydig o thlos. Joio? Joio mas draw, gobeithio fe yn y gyfres arall. S4C, ydych chi'n gwrando? Gyfres arall, ydych chi'n dda? Dwi'n gwybod mae pres yn den o'n chyma. Wel, diolch yn fawr iawn am y tro. Y monkey, Alun Williams.